zijn haar vingers vogels vast, sieraden of offerschaaltjes in doorschijnend glas, zijn rechterhand een groen juweel van jade. De lange zomer die een leven was, liet op het gaaf gelaat de glimlach duren, begonnen op een buitenbed van gras. Reikt hij de haarkam aan voor haar coiffure en geeft zij hem de trouwring van agaat met spiegelingen op de kamermuren. Ze liggen in een ingetogen staat van zaligheid en zichtbaar welbehagen nog in de kleren van hun levensdagen. Herhaalt zij met bewegelijke handen momenten van geluk en blijft zijn arm intussen om haar hals nabij en warm. Tezamen ingescheept en onderzeil, om op een verdere oever te belanden voor eeuwen slaap en onverliesbaar heil. Małżonkowie, Villa Giulia, Rzym. Co trzymają jej dłonie? Ptaki czy klejnoty? Czy ofiarne naczynie z błyszczącego szkła? Jego prawa ręka? Zielony kamień nefrytu? Upalne lato, kiedy jeszcze żyli i leżeli w swym łożu z ziół wodnych i traw, zostawiło im śmiech na zastygłych rysach. Czy on jej daje grzebień, by trefiła włosy? Czy ona mu daje obrączkę z agatu, co błyski rzucała na ściany komnaty? Leżą tu teraz cicho, pogrążeni w błogość, w tych samych szatach, co nosili wczoraj. I szczęście jeszcze widać na ich twarzach. Czy ona wciąż powtarza swoje czułe gesty? Czy jego ramię pod jej śpiącą głową ciągle tak samo bliskie i ciepłe jak kiedyś? Razem wsiedli na okręt i rozpięli żagle, aby dopłynąć do drugiego brzegu, na wieczny sen, na wieczną szczęśliwość. Een sneeuw die ligt, lijkt eeuwenlang geleden. De dagen waren dons en wol. Wij reden in winterweken eindeloos van duur. Het buurtschap door, op boeren sleden. Le neige d'automne. Śnieg leżał wokół jak pod zarania. Dni pełne były puchu i wełny. Jeździliśmy w zimowe tygodnie bez końca po bezkresie bieli na naszych chłopskich saniach. Nacht. De nacht is stil en grijs. Er ligt een vacht van schimmel op de huizen langs de gracht. Ik hoor, alsof wit porselein gaat breken, een kinderstem die voor haar echo lacht. Noc. Ponad dachami domów noc cicha i szara. Kanał okrywa gruba warstwa pleśni. Słyszę, jak nagle pęka świtu porcelana i jak śmiech dziecka znów nowy dzień wieści. Eden. Achter het huis begint mijn hof van Eden. Deels van vandaag en deels van het verleden. Gras waar ik liep, pauwblauw kabouterbos en vindels varens op 500 schreden. Eden. Mój rajski ogród tuż za domem, parę kroków dalej. Pawie niebieski las pełen krasnali. Zdeptana przeze mnie trawa, zastępy paproci. Mój dzień dzisiejszy i cień mej przeszłości. And then I want to end with a very small poem from Mr. Van Wilderode. It says adieu, but I only can read it in Dutch and in French, because I don't have a Polish version at the moment. Can you translate it?
wykładę pożegnanie. Niestety nie ma wersji polskiej. Będzie w języku francuskim. Skutki wierszy po francusku i po francusku. Afscheid. Het bos dat ik niet meer zie, is het bos dat ik in de harten van mijn geheugen bewaarde, met varens tot aan de knie. Ik blijf wel de schoolknaap die in schuilhoeken van geblaarte onmetelijk moet vergaarden en longen vol poëzie. Ik ben om het even wie, maar ik adem mijn eigen aarde. En in het Frans, adieu. Le bois que le temps dissout, et le bois que dans la terre de ma mémoire j'en serre les fougères au genou. Je reste l'élève qui, sous les inconnus feuillages, eut le cœur pur de courage et de poésie rempli. Et je suis n'importe qui, mais respire ma propre terre. Państwo, przypada mi niewdzięczne zadanie zwiększyć tę
piękny wieczór poezji i muzyki nieco banalnym słowem zakończenia. Laat ik starten met ons te verontschuldigen voor de geluidsinstallatie die vanavond helemaal aan onze zijde was. Maar heeft u gemerkt, onze twee woordkunstenaressen, niet langer gefocust op de microfoon, niet meer begrensd door het statief, plots helemaal opgeliefde? Ik zou zacząć od wyrażenia naszych przeprosin za opłakany stan instalacji dźwiękowej, wina i odpowiedzialność leży w pełni po naszej stronie, ale nie wiem, czy Państwo zauważyli, jak nasze dwie artystki słowa, kiedy już nie skupiały się na mikrofonie i na statywie, jak bardzo rozkwitły. Ik zou willen starten met vooral hem te bedanken voor deze avond, voor de realisatie van de poëzie tot leven brengen van de versen van Wilderode op een heel bijzondere, geïnspireerde en inspirerende wijze. Dlatego chciałbym w pierwszej kolejności podziękować obu paniom za to, że odczytały wiersze Antoine van Wilderode w sposób tak piękny, tak natchniony i tak inspirujący. Met een paar interessante toeren op de achtergrond. Hartelijk dank aan Beatrice van Kranenbroek. Hartelijk dank aan Katarzyna Boron, Jagodzińska, voor deze schitterende interpretatie. Więc tutaj słyszeliśmy taki mały akompaniament znowu w tle. A więc jeszcze raz serdeczne podziękowania dla pani Beatrice van Kranenbroek i dla pani Katarzyny Boron, Jagodzińskiej. Het tweede stukje van de avond bestond uit muziek. We waren op zoek naar een jonge pianist en we vroegen naar Danuta Stadowska, die vanavond met ons is, of ze ons een jong talent kon aanraden. En ja, dat kon ze. En toen kwam Jakub Tożycki boven water. Maar ik denk vooral met zijn interpretatie van Mussorgsky is het naar mijn gevoel niet langer een aankomen, maar eerder een aanstormend talent. Druga część wieczoru składała się z części muzycznej, jak Państwo wiedzą. Geneza tej części muzycznej wyglądała w sposób następujący. Otóż spytaliśmy Panią Danutę Sadowską o to, czy nie mogłaby nam polecić jakiegoś młodego, dobrze zapowiadającego się talentu muzycznego. No i rzeczywiście udało się właśnie z pośrednictwem Pani Danuty znaleźć pana Jakuba Tużyńskiego. No i muszę powiedzieć, że spisał się naprawdę wspaniale. Myślę, że te obrazki z wystawy Mussorgskiego w jego interpretacji udowodniły nam, że jest to nie tyle nadciągający nowy wielki talent, ale wręcz nadciągający z wielkim impetem. Een bijzonder woord van dank ook aan Luc van den Branden, voormalig minister-president van Vlaanderen. Luc is speciaal voor deze avond naar Warschau gekomen. Is goed weer geleden aangekomen en vertelt dat er nog te vroeg. Ik bedank hem vooral voor zijn inspirerende openingswoord, de speech waarin hij op een heel goede manier de bijzondere relatie die Vlaanderen met Centraal- en Oost-Europa sinds de omwenteling, sinds de Wende heeft gehad, hoe hij dat heeft vertolkt. Laat ik nog als kleine anekdote meegeven dat het dankzij minister van den Branden was dat in 1992 het Vlaamse samenwerkingsprogramma voor Centraal- en Oost-Europa tot stand kwam. Dat was natuurlijk veel te lang om die titel voortdurend tussen te gebruiken. En tot vandaag, beste vrienden, spreken we over het Fonds van den Branden. Szczególne słowa podziękowania chciałbym skierować pod adresem Luca van den Branden, byłego ministra prezydenta rządu Flandrii i przewodniczącego Międzynarodowego Stowarzyszenia Przyjaciół Antoine van Wilderode. Zwłaszcza chciałbym mu podziękować za te również natchnione i inspirujące słowo wstępne, w ramach którego przybliżył nam
jak myślę, bardzo dobrze naturę stosunków, bardzo dobrych stosunków polsko-flamandzkich i zagłębił się nawet w ciekawe szczegóły. Niniejszym również chciałbym przytoczyć Państwu małą anegdotę. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że to właśnie za sprawą pana Luca van den Brande w 1992 roku powstał taki fundusz o dosyć długiej nazwie. Program flamandzki, program współpracy z Europą Środkowo-Wschodnią. Ale jako, że jest ta nazwa rzeczywiście dosyć długa, od tego czasu, czyli już od ponad 20 lat, ten fundusz jest znany w naszych kręgach jako Fundusz van den Brandego. Also hier lief op uw stoelen niet alleen gevonden het programma van deze avond, maar ook een leuk Pools-Nederlandstalig boekje dat gewijd is aan de poëzie van Wilderode. Dat boekje zou niet tot stand kunnen komen zijn zonder de steun van de Poolse schrijvers. U en we zijn daarvoor bijzonder dankbaar. Szanowni Państwo, Panie i Panowie, oprócz programu dzisiejszego wieczoru, znaleźliście na swoich miejscach również tę oto książeczkę poświęconą twórczości Antona van Wilderode. Jest to dwujęzyczne wydanie jego poezji i ta publikacja nie uzyskałaby światła dziennego, gdyby nie wsparcie Stowarzyszenia Literatów Polskich. Pisarzy Polskich. Za co również serdeczne podziękowania. Bijzonder woord van dank aan ambassadeur Delcorte en mevrouw Delcorte die helemaal achteraan zit voor de gastvrijheid van deze residentie. Szczególne słowa podziękowania składam na ręce pana ambasadora Raula Delcorte oraz pani Delcorte, która siedzi tam z tyłu. Serdeczne podziękowania za to. Zij is niet de man, maar de vrouwkracht in de vertegenwoordiging die dit mogelijk maakt. I na koniec jeszcze chciałbym tutaj zmieniać nazwisko moją bardzo dobrą współpracownicę, panią Paulę Baruch, która była właśnie nie tyle właściwym mężczyzną, co właściwą kobietą na właściwym miejscu. Gdyby nie ona, ta impreza na pewno również nie doszła. Mag ik u mede namens ambassadeur en mevrouw Delcorte uitnodigen voor het buffet dat in het salon hier naast doorgaat? Ik zou hem teraz, proszę Państwa, Panie i Panowie, w imieniu własnym oraz pana ambassadora Delcorte zaprosić Państwa na